Malawi Today. World Health Organization WHO yachenjeza kuti nthenda ya shuga ikupitirira kusautsa anthu pa dziko lapansi. Katangale komanso kuchedwa kwa chilungamo zikubwezeretsa m'mbuyo ntchito za mabwalo a milandu mdziko muno. Mu nkhani zina, boma lili ndi dongosolo lobwezeretsa mahekitala 400,000 amalo ku ulimi wa mthulira. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Bungwe la World Health Organization WHO lachenjeza kuti nthenda ya shuga ipitirira kusautsa anthu pa dziko lapansi. Malingana ndi bungweli, anthu osachepera 24 million ali ndi nthendayi, ambiri omwe sakudziwa. Pakadali pano bungweli lichititsa maphunziro okhuza nthendayi. Clever Mwale wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Olankhula potsekulira maphunziro wa mtumwi woyimira bungwe la WHO Anima Kimambo anati nthenda ya shuga ikukwera kwambiri maka m'mayiko omwe ndi osauka. Iwo anawonjezera kuti bungwe la WHO layika njira zosiyanasiyana pofuna kuchepetsa nthendayi, ndipo maphunzirowa ndi imodzi mwa izo. Omwe anayimira unduna wa zaumoyo kumwambowu a Mathias Joshua anati boma ndi lokonzeka ndipo likuyesetsa kulemba ntchito anthu ochuluka kuti athandize pa ntchitoyi. Tikufunitsa kuti amene wawa tipange tipeze antchito ochuluka kuti azitha kugwira ntchitoyi moyenera, kuti awathandize onse imene zikufunikira, kuti tikatero ndio titha kuchepetsa komanso zipangizo komanso mankhwala amene tikuyesetsa kuti akhalepo. Ndipo mmodzi mwa otenga nawo gawo pa maphunzirowa a Maxwell Gonani anati maphunzirowa awathandiza kudziwa zambiri zokhudza nthenda ya shuga. Imene ndiofunika kwambiri chifukwa tiphunzira zinthu tiyandira kudziwa tisekuka maso kuti tidziwe kuti atikothandiza bwanji mapatient athu amene akudwala nthenda ya shuga, komanso zizindikiro ziti zimene tikhoza kupanga timati awareness kudziwitsa anthu kuti mukona zizindikiro izi ndi izi tukayikira mu nthenda ya shuga. Maphunziro a nthenda ya shugayi akonzedwa ndi unduna za umoyo mothandizana ndi bungwe la World Health Organization, International Diabetes Federation ndi Sanofi, ndipo abweretsa pamodzi ogwira ntchito za umoyo a madera osiyanasiyana mdziko muno. Mpingo wa Assemblies of God wati ndiwozipereka kuthandizira ntchito yosula nzika zodalirika za dziko lino kudzera mu chiphunzitso cha mawu a Mulungu. Mtsogoleri wa ana a mu mpingowu a Martha Mwanyongo wanena izi lachisanu pa msonkhano wa ana a mu mpingowu mchigawo chakumwera. Msonkhanowu wachitikira ku Robbins Park mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba waza ndi zambiri. Malingana ndi mbusa Martha Mwanyongo, mpingo wa Assemblies of God umazindikira bwino lomwe zakufunika kwa kulimbikitsa ana pa mawu a Mulungu pofuna kuwapanga anawa kudzakhala nzika zodalirika za dziko lino ndi kuthana ndi mavuto monga mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu. Ife wa Assemblies of God tili ndi ndondomeko yabwino ya maphunziro. Ndondomeko imeneyi imawathandizira ana kumvetsetsa Baibulo ndi kumvetsetsa zinthu zina zimene zikhoza kuwakuza mkaganizidwe kawo, mchikhalidwe chawo ndi mmachitidwe osiyanasiyana. Ndi ndondomeko imeneyi iwathandiza kudzakhala ana amene adzakhale ndi khalidwe labwino akamadzatenga maudindo osiyanasiyana mdziko muno. Taonani lero Malawi wadzadza ndi katangale chifukwa choti anthu amene achita katangale sadaphunzitsidwe ali ana. Mawu ake mmodzi wa akuluakulu amene anakonza mwambowu a Agnes Musa wagwirizana ndi zimene anena Mwanyongo, ndipo walimbikitsa anawa kukhala ndi chidwi ndi chiphunzitso cha Chikhristu. Conference imene ndiyofunika sikaifeyo atsogoleri nachidula training imene tingathandizira ana athu. Ndi nthawi inoyo ndi nthawi imene aphunzitsi athu amationeranso ma activities amene tikupanga, komanso timafuna mwana wathu timfikire panopa Yesu andziwe kwenikweni.
ana amene wawo akandziwa Yesu amachita bwino kusukulu, amachita bwino nyumba, amakhala dzika zenizeni zodalirika na president wa kusukulu. Ana opitirira 3000 ndiwo anasonkhana pamwambowu chaka chino pamene anagawana mawu a Mulungu, anaonetsa luso lawo komanso anachezerana mwa zina, ndipo Favor Divine Kamyambeni ndi mmodzi wa iwo. Ndikuva bwino kwambiri ndipo ndi mwa wantengo wapatali kwambiri. Zizi zinthandiza kukula muzimu ndikuziwana ndi anzanga ena okuti sindikuwaziwa olo panopa tikuva zoti kwabwera ena kutcholo ine ndinakukolokosa. Msonkhanowu umene umachitika pakatha zaka zinayi zilizonse mdziko muno chaka chino unakhazikika polimbikitsa anawa kumudziwa Yesu Khristu ndi kukhazikika mu chiphunzitso chake. Katangale komanso kuchedwa kwa chilungamo ndi zina mwa zinthu zimene zikubwezeretsa mbuyo ntchito za mabwalo a milandu mdziko muno. Izi ndi malingana ndi zotsatira za kafukufuku amene Malawi Human Rights Commission MHRC yachita. Mese Matonga ali nkhani yonse. Andangana ati mwazina komishoni yapeza kuti pali kuchedwa kwa milandu kumabwalo, kukwera mtengo kwa maloya komanso ziphuphu zomwe zikupangitsa kuti ntchito za mabwalo zisamayende bwino. Koma khoti amadera magistrate court nthawi zambiri mumapeza kunena kuti magistrate oweruza milandu akumafika mochedwa kwambiri kuntchito, nthawi zina osabwera kumene akangoweruka mwina akapita kulanji osabwereranso, ndi makesi amene akumalowa ku court akumakhala ochedwa kwambiri. Ndipo poyankhula pa zakagwiridwe ntchito ka mabwalo mdziko muno, oyankhulira bungwe la Legal Aid Bureau a John Namalenga anati nkofunika kuchulukitsa nambala ya maloya ku bungweli kuti azitha kuthandiza anthu ochuluka. Ndi loya ku boma lina lilonse zikhoza kutichitira bwino. Chokamba pano pa makesi amene tili nawo, loya mmodzi akumatha akumaoneka kuti ali ndi chiwerengero mwina chokwana makesi over 500 okuti agwirepo, ndiye kuti ntchito ndiyochuluka koma ogwira ntchito ndiochepa. Zotsatira za ripoti ili zikaperekedwa ku komiti ya zamalamulo ya nyumba ya malamulo, ndipo atchulidwa mayina akaperekedwa ku bungwe lothana ndi ziphuphu komanso katangale la Anti-Corruption Bureau. Diocese ya Blantyre ya mpingo wa Katolika yapereka mphoto ku sukulu zake zimene zachita bwino pa maphunziro mchaka cha 2024. Mwambowu wachitikira mu mzinda wa Blantyre. Diocese iyi yaperekanso mphoto kwa ophunzira omwe achita bwino pa maphunziro msukuluzi mchakachi. Apita Matewere ndi mkulu oyang'anira sukuluzi. Iso chachikulu kunena kuti ndi kwa nthawi yoyamba kuti Archdiocese of Blantyre Education Commission iyambe kupereka mphatso kapena kuti mphoto kwa anthu amene achita bwino kwambiri. Lero tapereka mphoto ku sukulu zathu za National Secondary Schools, taperekanso sukulu zathu za private, taperekanso mphatso kapena kuti mphoto ku sukulu zathu za community. Zonsezi ndi sukulu zimene zili under Archdiocese of Blantyre za Katolika. Komano kupereka mphatso kwayambira ukuko cholinga chake chenicheni ndikufuna kulimbikitsa kuti ndikotheka kuti sukulu ile yonse ikhoza kuchita bwino. Ngati anzanu akutha kulandira mphatso iyi, inunso mutalimbikira mukhoza kuchita chimodzimodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati miyoyo ya anthu am'maboma a Rumphi ndi Mzimba isintha pa nkhani ya kapezedwe ka madzi aukhondo. Achakwera ayankhula izi atakhazikitsa ntchito yopopa madzi kuchokera mu nkhalango yotetezedwa ya nyika m'boma la Rumphi. Ntchitoyi imene ili pansi pa Malawi Zambia Transfrontier Conservation Area ndi ya ndalama zokwana 9.3 billion kwacha. Feston Malekezo akufotokoza. Chakwera said the project, which directly benefits over 18,400 Achakwera amati ntchito yopereka madzi imene ifikirire anthu opyula 18,400 m'maboma a Rumphi komanso Mzimba ndi chiyambi cha zitsoko zambiri zimene boma layika kuti lichite mbomali. Yonati mwachitsanzo ntchito ya madzi ifikira pafupifupi mizi yonse ndi madzi m'mipopi zimene zithandizire ukhondo komanso umoyo wabwino wa anthu. Tichafikitsa madzi within 1.5 kilometers. Village headman areas.
zimene afika afike mtsogolero chifukwa cha project imeneyi. Mfundo imeneyi imuyika zimbudzi zoflasha m'misika yonse, mzipatala zonse, komanso m'masecondary school yonse, zomwe zotheka chifukwa tayika maziko a project ngati imeneyi. Ntchitoyi yagwiridwa ndi thandizo la ndalama zochoka ku Germany ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto amene analipo pomwe anthu amakumana ndi nyama zakuthengo komanso kubweretsa madzi abwino kwa anthu okhala mozungulira nkhalango ya Bwaza komanso Nyika National Park. Mawu ake kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi, Mayi Ute Konig, ati ntchito ya maziyi ikulingana ndi masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Iwo anati dziko la Germany lakhala likuthandiza dziko la Malawi kwa zaka 61 ndipo lipitirirabe kulithandiza m'magawo oteteza chilengedwe mwaso zina. Sikimu ya madzi izisamalilidwa ndi Water Users Association mogwirizana ndi Nyika Bwaza ku Management Trust. Justice Edward Twea opuma ndi wapampando wa Nyika Bwaza ku Management Trust. So project ikabwera kuyambira kuno is problem free, koma ida paonongeka pena pake pofunika kukhala ndi anthu amene azikonza osati kuti azichoka kulilongwe kumzuzu kapena parumbi pa boma kuti tidikire masiku awiri kuti munthu afike, koma tikaphunzitsa anthu momuno mu community. Padali pano nduna zokopa alendo wayamikira anthu akuderali pothandizira kuti ntchito itheke, ndipo ati pambali popititsa patsogolo zokopa alendo madziwa athandizira ntchito za ulimi. Kudzera mu project imeneyi tikupanganso ulimi wanthirira chifukwa chonati chimene chinkachitikaso nchineyo yonena kuti anthu amapeza kuyika madimba awo mu paki muja akamati ndoti akumana ndi njovu, akumana ndi mahipo, akumana ndi ng'ona zimene zimaononga miyoyo yawo. Ndiye panopa tinaona kuti tipange anthu asamangomwa madzi ajaso koma tizipanganso ulimi wanthirira. Mbuyomu anthu amadalira madzi aminja akazuni komanso mtsinje wa Rukulu zimene zimachititsa kuti azikumana ndi mavuto monga kukumana ndi nyama zoopsa monga njovu komanso mvuwu. Mkulu wa kampani ya Times Group Leonard Chikaja walimbikitsa umodzi ndi ukadaulo pakati pa ogwira ntchito ku kampani. Achikaja aperekanso ulemu kwa ogwira ntchito omvera wailesi ndi kuonera kanema komanso kuwerenga newspaper zimene kampani imatsindikiza ponena kuti ndiwo apangisa kuti kampani ipite patsogolo. Iwo ayankhula izi pa nkhomaliro imene anakonzera ena mwa ogwira ntchito ku kampani amene anapeza mphoto kumwambo wapachaka wa Media Institute of Malawi MISA Malawi chapter. Mtolankhani wathu Jason Malowa anali nawo pamwambowu ku hotela ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre ndipo walemba ripoti ili. Achikaja anati ogwira ntchito ku kampani ya Times adalemekeza akuluakulu a kampani popambana mphoto 27 kumwambo wa MISA Malawi, komwe kampani idatenganso mphoto ziwiri zakanema komanso wailesi number 1 ku Times Television ndi Times Radio. Achikaja anati kutenga mphotozi kudalemekeza utsogoleri wa kampani ya Times Group. Iwo anabenthulakonso mapulani a kampani ofuna kulimbikitsa upangiri watsopano kwa pa intaneti ku nyumba zofalitsa nkhani komanso kuti kampani izizidalira pa chuma. Pakadali pano mkonzi wamkulu wa nkhani ku kampani ya Times Apirirani Kachinziri wati sichinali chophweka kupeza mphoto 27 pamodzi ndi ziwiri za kampani. Akachinziri ati kulimbikira ndi kumene kunachititsa kuti ogwira ntchito ku kampani komanso kampani ipeze mphoto. Ndipo mwambowu unachitikira ku hotela ya Sunbelt mu mzinda wa Blantyre, komwe omwe adapambana mphotozi anapasidwanso ndalama.